Titiang ring Ratu Ida Dané krama désa sareng sami, titiang ngatur suksmaning manah duaning Ida Dané sampun nakénin pinunas titiang, iring titiang Ida Dané makarya ngaryanin pepada ring rahina mangkin sampun sida puput. Nah, indik ayah-ayah Ida Dané selanturnyané niki nyantos aran. Wantah sapunika atur titiang, duaning sampun puput, sané mangkin kangkat Ida Dané sampun mapamit budal. Suksma. Suksma.